Biyag di tao. Hi! Naimbag nga orasyo kagayam. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itamat ang gundaway, isagot mi ti full episode, ti drama na paulwan, iti maudi ang gundaway. Ngam sakbay na, ituloy tayo manan ti ag shout out. Hello kan ka, Ma'am Josie Marquez Gumalot, ni Ma'am Lorena Fernandez, ni Esther Official TV Vlog, ni Miss Ilocana Vlog, ni Alicia Ayeras, ni Castaneda Floresma, Susan Despe, ni John Brown 29, ni Ma'am G. Arbis, ni Rensky Lorenzo, kan ni It Ends kuna namat kastamatan kani Jocelyn Tabilas. Intay nga rodandanggan ti full episode ti drama Anapaulwan. Iti maudi agun daway. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Nanang, kaya't kukumatimangan iti restaurant. Pasensya ka na ko. Saan nga umdas ti kwartata nagpasyal dito'y plaza. Awan pagkaantay ti restaurant. Sa nabali, tagimbatang kaitayan itinaling taamais na kinang mo. Sayang, kaya't kukumapay tagsida iti fried chicken. Pasensya ka talagan, anak ko. Nang di kagdanag, apaman ang maadanak iti kwarta, mapantan tumangan iti restaurant. Talaga, nanang? Wan, Carla, anak ko. Ikaligday takan ka. Daddy, kaya't ko nga ilibre jay padak nagtutubo. Sino nga agtutubo, anak? Anday di man nakakaasimat. Nangag ko nga awan pagkaanda iti restaurant. Sige, sikati makam mo. Ikandak nga rod iti kwarta daddy. Asit gak ida, taikak ida iti pagkaanda. Hi! Ha? Sino ka? Amok akayat mo timangan iti restaurant. Iso nga ati pagkaan nyo. Ha? Ay, kwa... Ay na, di ka kumagbain kanya. Kaya't kulaan ti makipagayam kan ka. Ay nga tinagan mo. Siyak ni Carla. Maragsakan amakam amukan ka, Carla. O ala, awata mong tititod ko kan ka akwarta. Agyaman nak nga ron. Talaga nga minakayat ko ti mangan iti restaurant. Amuyo, daddy. Naglag-an tirik nak anak amukin ni Carla. Nagsingpot ti pa nagsasauna. Kasta ka di, anak? Un, daddy. Kaya't ko ti makipagayam kan ko na. Iso na lang. Tadyak dinamag no tagaano. Taitan ti parikot, anak ko. Amo kun, daddy. Nalabit, mapantumanan iti parke anagam amwan mi. Ha? Mapanak tumanan agpasyar iti parke. Parang makitak tumanan ni Carla. Sige. Sikati masurot, anak ko. Nanya ti pakaragsakam, aramidon ta. Thank you, daddy. Nakasingsingpad ka kanya. Gaputa na singpet kamat kanya, kanak. Ala, maturog kan, Carla anak ko. Rabi iuna yan. Diyak pa'y agtuglap, nanang. Pampanunutat ngamin ni Joy anama mo kiti parke. Anya, Siguro, baknang dayjay. Nagpintas ngamin ti kawis na. Nginginaan pa'y ti sapatos kan ado ti kwartana. sigurado abak ng daychay anak ko. Langa na pailaang katbaknangan. Ay, O, apa yan agsanaay ka anak ko. kuma, baknang tayumot, nanang. Tapno sa anak amabain na makigayem ken ni Joy. Apay ko mga ibain mo nga, iti kinakurapay tayo anak ko. Nanang, Daytoy tilaglagi pam, Carla anak ko. Uray na kurapay laang ti panagbiag ta. Tinapatan, naragsak talat na. Kan kang ronaan ti amin, amuta ti agdayaw kini Apo Diyos.
Kan saan ta nga agar-aramid iti dakas, iti pada ta atao. Nanang, Baknang man kan nakurapay, awan idaddaduman ni Apo Diyos. Agpapada tayo amin iti imatang na. Tumalangkyaw ka matanak. Apay ka di. Sapsapulak ni Carla, Daddy. Barang nagpa-shermat ita. Di ka papukawan ni tinamnaman ako. Makitam tumot lang na siya. Sapay lako ma, Daddy. No saan mo man ang makita ita dito yung parke, ang mga niti sa bali ang lugar. Daddy, Mawatak na apaya kayat mo ti makigayam kang kuana. Kaputa nasingpet, ken managbabain sana ya. wan Daddy, saan akas kadagiti daddo magagayam ko? Nakarit kan managtagibasit da. Kaskin ni Carla ti kayat ko agayam, Daddy. Simple kan napakumbaba. Sayang, tadyak ita makita dito yung parke. Makitam tumot lang, ah? Agkita kami pa'y ngatakin ni Carla, Daddy? Oo, nakalista amin agatangam ijayjandaan Carla anak ko. wen nanang, Gatangam amin dayta, tapno adda usaran ta dito'y balay, wan. wen nanang. Alagtignay ka nga rudan. Aglugan kan iti tricycle, ha? Saan ako nga aglugan iti tricycle, nanang? Asidig matlaang ti tiyandaan dito'y. Iso ang magmagna akon. Anya? Sayang laang ti pamasahik nga aglugan. Kabarilak mo ti magmagna. Ala, si ka nga rod ti makaamo anak ko. Basta agan-anad ka, ha? Sa dino ka di pa iti papanan tayo, sal. Agawid tayo ng kanor. Nalpasan ti aramidak dito sentro. Ay, wala, sal. Daddy! Apay ka di, anak. Tata Kanor! Isardan niyo tilugan! Please! Ay, sige. Sino tinakita mo, anak? Nilakit di Carla di magmagna, Daddy! Anya? Mapanak iti nakakita kan ko na, Daddy! Nagatang ko amin ang dagiti kasapulan ni nanang. Agawid akon. Urpurayan na... Ha? Kaslad na mga yayab kanya ka. Ay, nimat gayam, Joy. Agturungan di kayan ko. Carla! Punakon ka, tasi ka dyan nakita ka magmagna. Ay na, maragsakan ka makakita manankan ka. Maragsakan akmat na makakita kan ka, Joy. Sa dino ti papanam. Agawid akon. Magmagnaak nga agawid. Ha? Nukas na nga rod, sumurot ka kanyak. Itulod da kan iti balayo. Ay, kababain mo't Anya kumangay ti pagmainam. Kan maysa, kayat kumat amaamuan, no sa dino ti pagaw-awidam. Iso asumurot kan kanyak. Allah sir, kababain paikit din kada kayo. Nagaduti wara dito'y balay mi. Sa anak pa anak kadalos. Okay lang. Awan ti rin ba nga pagbaynam? Kan di nakawagan iti sir. Lauro ko ramlatan. Sige. Ay, huwag gayam. Awatim na giti makmakan. Kinatgatang may para kada kayo kay ni Carla. Agyamanak, Lauro. Agmay may sagayam ti anak mo. Naistorya kanyak dayta ti anak mo. Bayat ti panagturong mi ditoy. Wan, Lauro. Anak ko iti kinabalasang ni Carla. Kasta gayam. Mabiit lang. Mangisagana ak iti inuman niyo at Diyos. Ay, saanin? Di ka nagtaktakpay. Di na kami pakadanagan iti anak ko. Kita handag iti dua, oh. Kasla na bayagdan nga agamam mo. Napasigdan nga agsarsarita iti tunggal maysa. Carla, saan kami nga agbayag? Okay ka dilaan nga umayak tumanan dito balayo? iti anyaman nga oras. Mabalin mo lahat ti umay dito'y balay mi. Agyaman na, Carla. Pasensya kayo na. Noawan na idasar mi ang meriendayo. Ay na, saan mo na panunutan dayta? Maawatak. Oh, anyangay. Agbalinta ka din anasingad nga agayam. Pagyamanak launay
Gaputan na pili na ngagbalin anasing nga dagayem mo. Nga uray marigrigat kami laeng. Sikaan talaga. Sa anak ngagpilpili iti pakigayiman. Nakurapay manwan no baknang. Pinapatag na singpet. Amom, Lauro, itala makita ka naragsak nga anak mo. Talaga, mama? Sapay la kumaatag na nayo na nanaragsak ti apokok. Arami ti amin. Tapno maipaay ko ti kayat ti anak ko, mama. Kat, nagparang ka din ti inanakan ka. Saan ba? Ngamdya ko namnamayin day ta? Namimpinsanan na pinanawan na kami. Ay, Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Katyag baybayan. Kabala ka suportaran nga oray awan ti inana. Itay kapay nga agpadpadaan ang anak ko. Naku na nga min ni Joy. O may itangal daw nanang. Carla, Isu nga urayak. Kaya't kumanan na makasarita ti gayem ko. maluman anak ko. Amangan no saanan nga umay. Amangan no adda na patag anapanan na. Nanang. No saan man ama ka umay ita. Nalapit nga iti sabali nga altao. Ay, Di ka agdanag anak ko. Agkita kayon tuman. Daddy, nagkariak nga kita kami kini Carla agayom ko ita. Mawatak anak ko. Naskan nga ginanaka para itatimbaga ti doktor mo. Ngam kabailak mo ti bagik, Daddy. Kabailak ti magna. Saan kumanatangkan ti ulam, anak ko? Para madlay ti pagsaya atam ti bagbagak. Daddy, Kung ti doktor mo adi kag bambanog, di ka madanagan. Dumteng to ti aldaw ngagkita kayo manin iti gayim mo. nalabit nga orayan nakitan ni Carla. Anak, Daddy, kaya't ko ang makita ti gayam ko. mama, mawatak ti marikrik na Lauro. Naskan asurutan tayo ti bilin ti doktor ni asaan pa'y laarumrumuar. ngimas anak unay iti anak ko. Amo ka din ni Carla agayim na ti sasa. Saan pa'y mama? Wah, nala, patib karam ti pakinakam mo anak ko. Kasapulan ni Joy, ti panarabay mo. Kang runaan ti amin, di tay liwayan tagkid daw iti tulong kani Apo Diyos. Tata Kanor, itulod nak iti balay ti gayam ko. Pangasiw. Ay, pasensyakan palasang kaw. Diyak maramid ti kayat mau. Binilin nak ni daday, di ka kanurumrum mo rita. Agpakpakaasi ak Tata Kanor. Ad-adda ngagsakitak. Nagtali na udak dito'y balay. Kaya't ko makita ni Carla gayam ko. Ay na, suray balasang kaw. Wag tungtung palak lang iti bilain. Nasesayat no, agyang kalatan dito balayaw. Pagsayatan mo lang tiraramidon ni daday. Kud, di na ko makagura Gapot jackpot ka na talaga di kaya't mo mapasamak. Ipilit ni Kelly di rumaritay sir. Yakin manugaw ti di kaya't na. Masya na kita anak ko. Naskan ngagtalinad lang iti balay. Sir? Aywin. Ayan ti anak ko mang kanar. Adamot lagi tayo ti likodan ti balay sir. Agpampanunot. Kasta ka di. Ahul sir. Kahit na kano makita ti gayim na. San pa yung iti panawen arumuar ti anak ko, mang kanor. Kasta ngamin tibilin ti doktor. Agin na na iti gusto. Sa bagay, mawatak sir. Sige, mapanak iti ang ti anak ko. Amangan numasapol na mati kasarsarita na. Kumusta nga tan ni Joy, nanang? Apay asaan mo to na nagpakita kanya? Nalabit ang makumik anak ko. Di ka kadiunay agdandanag. Patyak nga kita kay tumulaang. No amukla ko mati lugar da, napanakon. Kaya't kung aminan ang makita ti gayem ko. Carla, Nakasingsingpet kanyak, nanang. Uray na biit kami la nagamam mo. Nalagaanan dirik na kenkwana. ha? Ha?
Adda nagsardeng alugan iti batok, anak ko. Ay, amak ni Dayjay, nanang. Kayla, pasensya kan nagyak na tong paldi karik idikan ka. Nga umayak dito'y balayo. Di mon panunutan, Dayjay. Tinapatag, nagkita tamanan. Hindi na ka di kagura. Apay kumaguraan ka ngay. Maawatan ka. Isong awan tirong mga pagdanagam. Agyaman na, tamaawatan na, Kayla. Ngam, mabait lang. Adamadlaw ko kan ka. Ha? Anya tinadlaw mo kanya. Kaslapin mo daw ka, kan kimutong ka. Ay kwa, di mo latan ikaskaso tinadlaw mo kanya, Kayla. Daddy, mapantayo ije balay da, Kayla. Anya? Kit no kagap-gaputa lang hindi kalman anak ko. Kaya't kumananti mapanijay, Daddy. Alala. Mapantang rod anak. Nakaragragsak manan nga agsarsarita dagiti duha, Lauro. Talagaan na singid da iti tunggal maysa. Uwan nga rod, Susan. Naragsak da magsarsarita. Sapay la ko ma. Takanayon ti kastaki naragsak da. Nang runa iti anak ko. Agtultuloy ko man ti panagisam ti anak ko. Susan. Ne, Lauro. Agluha ka matan. Mamangan no dayton ti mahudi agon daway apan nakakita ka naragsak ti anak ko, Susan. Anya ti kayat mo asawan, Lauro. Kinapod na. Adantaning ti bihag ti anak ko. Anya? Apay? Anya ti sakit na? Nadagsan ti sakit na. Kanser ti dara. Katibaga ti doktor asahan ang nagpaut pa iti bihag na. Anya? Dahil dati agpay sususan. Iso atong palag amin na kayat na. Katagyaman ak. Tanamam mo na ti anak mo. Kat babayan kan kuha na. Uray ti pagbit man laeng. Mapadasan met ti anak ko ti agragsak. Babayan ti anak mo. Kayla, agpakada ako na. Orayong tumaninti pa nagsublik dito balayo. Namnamaag ti pa nagsublim ha. Di ka kumaagbalbaliw ha. Siyak tulad ako matinasingad agayam mo. Ha? Ni, apay ko mga agbaliwak ngay. Si kalaang mo tinasingad agayem ko. Agkari ka kanyak. Adi naktuliplipatan agayam mo. Wan, ikari kasi kantulaan tinasingad agayem ko. Agkari akmat. Asikala ang tinasingad agayam ko, Carla. O sige, mapana ko, Carla. Carla, anak ko. Apay ngay narakop nak nanang. Apay ka di. Ala, agluha kayo matan. Di naklatan ikaskaso, anak ko. Kaya't kalaang ngarakupan. Nanang, Ipatpatag kaunay, Carla, anak ko. anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay ngagsangit kayo matan. Daddy, diyak kaya't ama-amon ni Carla. Nga danadagsan ang sakit ko. Anak, Diyak kaya't nagladingit tigayam ko, Daddy. Saan pa'y amatay? Saan ka di? uwi na anak. Saan ka pa yamatay? At nagkaasi ni Apo Diyos. Agimbagak pa'y. Saan ka di, Daddy? Uwin, anak ko. Agimbag ka pa'y. Apay nga ron ngagsangit ka, Daddy. Kunang adi mo kaya't nagladingit. Ha? Uwin gaya man niya. Hindi
masangitan, Daddy. Oh, Kaya gagpay. Sa anak pa'y amatay. Nagkariak. Magkita kami pa'y kinikala agayam ko. Maturog ka matan. sana pa yung makaturturog, Mama. Kaya't ko abantayan ti anak ko. Siya kunti makaamo ka ni Kelly. Maturog ka, tapno makainan na. Ha? Diyos ko. Apay ka di, Mama. Kelly, apok! Kelly! Diyos ko. Saan matiragot ko dito, apok ko? Anak! Ring ka! Diyos ko! Natahan niya po ko! Anak! Sakala namatay di anak ko, Mama! Anak, agring ka! Ipagpatag ka unay! Tata Lauro, apay anda kayo lang timay diti balay. Ayan ti kayam ko. Kuha, Carla. Sana makamay di kayo mo. Anya? Imayak. Taumay kayo sukunan kininanang mo. Ay, o sige. Kaya't dak nga itugot ti balayo, tata? Uwan, Carla. Itay pa yung agur-uray di siya balay. Mabait lang nga ro, tata. Darasat kagpalas. Magagaran ako na makakita ka ni Kelly. Ha? Apay ang nagadito tao dito, tata. Sino dito nakalungon? Kapi kayo. Sigay. Kapi kayo. Kuha, Carla. Palasan. Awanan di kayo mo. Pakawanan nak na nagulbudakan ka, Carla. Kapi kayo. Dahita na kayo mo. Kapi kita. Isun tinakalungon. Asit gamon ti bangkay ti gayem mo, Carla. Sana. Dapat siya na natayan tigayam ko. Sana po na dahil tuway. Hindi na ko mapanawan. Nagkarika nga kita tapay. Kunam nga sublita pa yung balay tap nagsarita ta. Carla. Awanan ti gayem mo. Dako yung tamatay tigayam ko. Ipatpatag ko na. Dak maaglam di papusay na. Diyos ko. Ayam ko! Carla, anak ko. Naitabunan ni Kelly agayo mo. Datalaangan tinabati dito'y kampusan to. Jack pa'y kayat agawin, nanang. Kayat ko pa'y tagtalinaw di tinakaita naman tigayam ko. Carla, Jack nam naman nakas ti pagbanagan tigayam ko. Nagsakit ti mapanawan iti nasinga tagayam, nanang. sursuruam ti agbalin anatipkar, anak ko. Punasamon tinakaro aladingit mo. Uwan, nanang. Nasakit man day tiyan na pasamak. Ngam sursuruwag tagbali na natibkar. Gusto kayo. Sana kaya't ni Kelly aglatingitak. Kat patsyak anaragsakitan ni Disidong ni Apo Diyos. Lauro, rabi una yun. Adda ka pailaan dito'y terasa. Mama,
Ay na, nagadayumanhan tinakaiturungan ti imatang mo. Imasidagak ta amangan kunak no kasapulam ti kasarsarita. Kunakon kat nga da pagparparikutam. Madlawlaw unay iti panagsenaay mo. Mama, pampananutik lang, Daddy Joy, nga po ko yun. Iho. Mailiwak una yan kankwana. Diakon maarako pa iti anak ko. Lauro. Kailiw ko, Daddy Joy, nga anak ko, Mama. Ala, di ka unay agladlading it, anak ko. Nintun bigat maglang. Mapan kami kinimang kanor iti balay da Carla agayam, Daddy Joy. Kaya't ko makita ti best friend ti anak ko, Mama. Sige, sikati makam mo, iho. Tababayan kini Carla. Maap ti iliw ko iti Daddy Joy ng anak ko. Ipatpatig ko unay, Daddy Joy. Mama. Kit-kita ang manan tiladawan nyo iti Daddy Joy agayim mo. Carla, anak ko. Uwan, nanang. Sa anak amaum-uma amang kitkita itiladawan mi adwa. Nagpintas ti isim ti gayim ko iti daydaladawan o. Ladawan nyo day ta iti parke akanayo nyo apagpasyaran, anak ko. Amuyo, nanang. No si bibiyag pa'y kumani Joy. Nagragsak kami ita. Kanayon nak ko mga umay sa rungkaran dito'y balay. Carla, anak ko. Masansan pa'y amatagtagay nap ko tigayam ko. Nakaragragsak kan kanayon anak kaisam kanyak. Kasta ka di, anak ko. Nanang. Sayang laang. Tanasapa apim mo sa itigayam ko. Ha? Ni, adda nagsardeng alugan iti batog ti balay, anak ko. Jelugan da tata Lauro. Mabiit na nga, inaklukatan ti ridaw. Para kan kada iti regalo, Carla. Agyaman nak tata Lauro. Awan na nyaman na. At di mati para kan ka, Susan. Agyaman na, Lauro. Ala, pasensya ka na. Nagado ti warad ito'y balay mi. Diyak pa'y nakadalos. Sika talaga, Susan. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Awan mo tindi sabsabali kada tayo. Lauro. Kumusta kan, Carla? Nasaya at matata. Okay nga rod no kasta. Kaya't kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat. Kinapudno na. Tapuan ti anak ko iti second quarter iti klase da. Wow! Nasirib ka gayam, Carla. Kablaawan ka, iha. Agyaman nak tata. Imayag gayam? Daw may kayo kumustain. Ken, daw may ko ijaya kada kayo. Ha? Anya day ta, Lauro? Saan nga ta nakababain kan ka, Lauro? Anya kumangit ipagbainam, Susan. Kaslanak kumatan ni Carla. Gaputa best friend ay di Joy ng anak ko. Isa pang asim. Palubusan na kumamang tulong iti anak mo para iti panagadal na. Palubusan na kumakanayon ng umay diti balayo. Tapno makitak ni Carla, Susan. Tapat siya kababay ni ti Kastoy nga ramidak. Maap-ap ti iliw ko iti Daddy Joy. Amuyo. Ni Carla nga anak mo ti pangipapasak iti iliw ko iti Daddy Joy nga anak ko, Susan. Isamawatan na kuma. Kaya palubusan da kuma amang sarong karkada kayo. Iti anyaman nga oras. Ala,
Di ka madanagan. Tas ilulukat lang tatibalay mi para ken ka, Lauro. Agyaman ak unay, Susan. Agyaman ak. Naimbag nga oras mo, Susan. Ni, si kamat gayam, Lauro. Ala, sumrak ka. Agyaman ak, Susan. Imayak. Taumay ko kumadagasan ni Carla nga anak mo, no okay lang kan ka, ha? Kuha. Ngam no di mo palubusan, okay lang. Tamawatak matirig na kas may sangay na. Babae di anak mo. Ngam amo niya po Diyos, Susan. Awan ti madi nga intensyon ko. Kuha. Ngam no kayat mo, met? Sumurot ka kada kami. Doa kayo kin ni Carla nga ikuyog ko ijemol. Kaya't kung amin nga igatangan ti anak mo iti masapsapol na iji pagadalan da. Kaya't kalpasan day ta, mapantayo iji balay. Tapno makabanding yung met ni mama. Nakababain samat, Lauro. Awan ti ramba nga pagbainam ko nakmet. Kasla anak ko ni Carla. Tagayim kat nga rod day di Joy nga anak ko. Isuadi ka kung magbabayin kanyak, Susan. Pangasim. Sige. Si kangarod ti makaam mo, Lauro. Agyaman na ka, tapinat ganyo ti awis ko kada kayo nga ginanga umay diti balay. Awan anyang man na, Lauro. Da kami ket di ati agyaman. Tauray na kurapay kami laang. Welcome kami latta diti balay mo. Sika talaga. Di mo timbagak nga awanan ti sabsabali ka na tayo? Ha? Kitayam ni Carla. Kitayam na dagiti ladawan day ti Joy a best friend na. Kailiw na launa yan day di Joy nga anak mo, Lauro. Kinapod nuna, sakbay amaturog. Mingmingmingan na pa'y anaimbag ti ladawan da ato. Amom Susan. Panagriknak. Kas nasaan pa'y anak tayo day di anak ko na makitkitak ti anak mo. Isa pang asim. Tadi mo ko maipaidam ti anak mo kanyak. Tababayan kan kwa na. Maup-up ti iliw ko iti day di Joy nga anak ko. Susan, di ka agbabain. Ipagpabalayo. Takas iti kanayon nga ibagati anak ko kada kayo. Saan kayo nasabsabali kada kami? Agyamanak, ma'am. Nakasingsingpad kayo kada kami. Nga oray nabiit tayo pailaan nagaam mo. Amumi nga min anasaya at kayo. Isu nga si nagtirik nami kada kayo. Nala, ayaba mong danak mo tamangan tayon. Agsasango tayo amin amangan. Apay dagito'y akwarta, Lauro. Pagpuunam nga agnegosyo, Susan. Dakkel agatad da ito Lauro. Aramatam amin day tayo ti bangon naman negosyo. Lauro, nalabas da ito yan apa ng tulong mo kada kami iti anak ko. Amangan no jak tumakabayad. Diyak mat pabayadan day ta? Awanan ti sirsirbi pa'y dagita akwarta no idulduling kulatan. Lauro. Pakaragsakak launay ti tumulong kada kayong Susan. Ipalubos mo kumati pa ng tulong ko kada kayong agina. At dayta, madaman ti pan nakaaramit ti sari-sari store iti abay ti balayo Susan. Agyaman ak launay, Lauro. Naglawat ni maipatpatak der asari-sari store ko. Kurang pa'y dayta nga ramidag para kada kayong agina. Anya? Wen, ad nung tupay ti itulong ko kalpasan na maramid dayta asari-sari store Susan. Lauro, kababainan unay kan ka. Adun ti na itulong mo kada kami nga agina. At dayta ka manan ako nak. Kas nakunakon, pakaragsakak ti tumulong kada kayong nga agina, iso nga awan nga rod ti rumbeng apagbainam. Lauro. Diyak namin kayat nga agregat kayo. Ti kayat ko, guminawa mat ti panagbiagyo. Kat iso nga aramidak mat da ito Tanapatag kayon kanyak nga agina.
Kumusta ti panagadal mo, Carla Iha? Nasaya at matata Lauro. Kat basitla pa nagurayan. Agturpusak tun iti kolehyo. Wow! Nagpardas ti panaglabas ti aldawan niya? Wan nga ron tata. Kat agyaman unay kada kayo. Tababa ni ti tulong yo. Naituloy ko ti panagadal ko. Tano saan nagapu kada kayo? Amang ano saan na ka makaadal? Pasat ti panangipatag ko kan kaday ta Iha. Kas gayem, tay di Joy nga anak ko. Tata? Uray na biit kayo lang naggayem iti day di Joy nga anak ko. Nariknak no kasano ti kinapatag mo kan kuwana iti. Tanakitak no kasano ti kinaragsak na tunggal kadwa na ka. Impatag ko matiti husto day di Joy agayam ko tata. Katkas kada kayo. Maup-up mo ti iliw ko kan kuwana. Numakit kita kayo. Lauro, iho, aday bagakan ka. Kat sapay kumata din ak gurguraan. Ha? Anya day tama? Amo madlaw anasingpot ni Susan nga ina ni Carla. Ha? Uwan mama. Talaga na singpat day jay. Kan madlaw anagagat. Amom kursunadak man ngagbalin a manugang. Ha? Nawaya ni Susan. Nawaya kamat. Agpada kayo anawaya. Apay no armam. Kastaw na iti panang durog ni mama kanyak. Nga armag ka na ni Susan. Ngam din alam mo. Abayat ti panaglabas ti aldaw. Iniinot mo tayo na madedevelop ti riknak ka ni Susan. Oh. Apay mata na kastoy. Diyos ko. Napudno nga ayat da ito'y. Itad mo kanyak ni Susan. Ngimnosan mat. Aklunak, Diyos ko. Kat na niya man ti planong kanyak. Iso ti masurot. No pagayatam ang mga sawak pa'y. Itad mo ti babae at talaga para kanyak. Ngimno saanan. Maaklon ko, Diyos ko. Agtugaw ka, Lauro. Ang yamanak, Susan? Anya ka di ti masampol mo. Ni Carla ti masampol mo. Adapay la iji pagadanan dati anak ko. Sana ni Carla ti gagarak, Susan. No di kat... sika. Apay. Anya ka di ti maipay ko kan ka, Lauro. Sakbay nga ibagak. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti dispensar. Ken... Di mo kumapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo nga gina. Anya nga minday ta, Lauro. Pakawalan nak, Susan. Ang... agayatakan ka, Susan. Anya. Kat nadapan na kay karik. Agyaman aklaunay. Kan pakaragsak aklaunay. Ang amnawan mat. No jak may kari. Aklaunak tigasat ko. Lauro. Ang hindi ka madanagan. Tano bilang awan tinamnamakan ka. Namnama majak tupulos ag baliw. Agbalinak tulatan na saya at kada kayo gani Carla. Ulitak, Susan. Di mo kumapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo. Ngamin, jakmat ninamnama da ito'y amariknak parakan ka. Ay-ayatan ka, Susan. No siya kamay sa nanang. Kaya't kulaunay ni Tata Laura para kada kayo. Saan?
Diyak kayat Carla anak ko. Ha? Nasingpot ni Tata Lauro. Awan makunakkan kwa na. Awan ka di pa nagayat yung ni Tata Lauro, nanang? Aklo na, Carla anak ko. Saan anarigat nga ayatan ni Tatam Alauro? Tanakasingsingpat. Ken madlaw ang managayat. Ken kang na anti amin. Amok ang maibilang nakakaspod nung anak na. Iso na lang ang ta. Taan niya, nanang? Diyak kayat apanunutan na aga po tatultulungan na ta. Iso akayat kumatan nga agbalin nga asawa. Nanang, nawada ti pa nagpampanunot ni Tata Lauro. Patsaka di na panunutan ti kasta. Basta, manyak. Mabainak. Kan may sa, bakit ako nanak ko? Awanin planok ang makiasawa. Ha? Umawag man yan ni Tatang Alawa. Katsumbatan niyo ang mga napatatiba ka na. Sana. Jakon entertainan. Tapno malipatan na tirik na kanya. Si kamat gayang mangkanor. Ayun, Susan! Awatong dito asabaw! Papaitad ni Sir Lauraw. Apay asikatin ang tag-iti dayto asabong manong kanor. Sa dino ti ayan ni Lauro. Ay, sana makaumay ani Sir Lauraw kaputag sakit, Susan. Talon nga aldaw asa na rimrimwari ti balay na sika. Di naman nga rugay tagpa-hospital. Kat, asino nga iti mga asikasukan ko na mangkanor. Awan, isulatan ti makamu ang mga alalay ti kadan na. Ta, nairanamot nga da pa ka kumikuma ka di balay may ita. Kan, nakabakasyon ngamin ni di abroad ti inana, Susan. Saan ang mabalin nga awan ti mga sikasukan ko na mangkanor? Kasanaw, dua kami lang mo di ti balay na. Kan, pasaray agawid akmo ti di balay may Susan. Mabiit lang ang mangkanor. Agrubatak. Kaya't ko ang makita ni Lauro. Sana rumbeng na may kaditi balay, Susan. Amang ano, maakaran kay tigurigor ko. Nasken nga da mga sikasukan ka, Lauro. Nang runak at agsakit ka. Ngam kasanon ni Carla nga anak mo. Asino ti kaduha na balayo? Imbilin ko kadagiti kakabagyak ni Carla. Iso nga awan ti rumpa nga pagdanagam. Susan, pasensyakan. Kalat ngamin da ito yapan nagsakit ko. Narbis anak ngamin hindi napalabas ng aldaw. Si kantumot ngamin. Di ka nagananlan. O anya nga ita agsakit kan. Susan. Ala, mabiit lang nga. Mangisaganak iti pang banyos ko kan ka. Tapno maginawaan ka. Agyamanak, Susan. Kumusta ang tirik nam, Lauro? Mayat mo't basitan, Susan. Agyaman naglaunay kan ka. At titi ka nam aprutas. Mangan ka. Awan ganas ko, mangan. Pilitam ti mangan. Di mo ipalupos nga kapsot ka. Si kamot lat madaksan. Sige man langin. Mangan akon. Tapno di ka kat agunget, Susan. Maaramid mo pa ti umisam. Agsaksakit ka lang arutan. Abay, may parit ka diti umisem. May parit ka diti umisem nga ureg saksakita. Saan? Matlagayam. Makaisa maglaeng. Gaputada ka iti abay ko amang asikaso kanya. Agimbagak iti mabiit. Gaputa na laing ka ang mga sikaso kanyak, Susan. Oy, italaang dayto ya. Maasyanak ngamin kan ka. Iso ngay mayak dito'y balay mo. Anya? Agawid akmetlan madamdama, Lauro. Agsakitak man nga rudan ano agawid ka, Susan. Anya? Kay kayat kung tagsakit, tada kalata mga sikaso kanyak. Loko.
Congratulations, Carla Iha! Agyaman na, Tata Lauro. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos kan babaen ti tulong ni Tatam Alauro. Wala nang. Isong agyaman akmanan kada kayo, Tata. Utang ko ti amin kada kayo. Pakaragsakak ti panagturpos mo niha. Oh, Lauro, kala at alimmiday tarupam. Malagip ko lang aming Daddy Joy ng anak ko. Siguro, no si bibiyag pa Daddy Joy ng anak ko. Nalabit. Nakaturpos mat itani ti panagadal na. Ala, di kan aglitay, Lauro. Wan mat ngamin, Tata. Ikari-kadi kay tumaybayan iti panaglakayo. Siyak ti mga sikasunto kada kayo, inton agkapsot kayo. Agyaman ak. Carla Iha. Oh. Amom, napatag kayon iti inam kanya. Katpasat na kayon tibiyag ko. Napintasan ti trabaho ni Carla Susan. Nabayag mo't basitan nagdatdato nagkan ka. Awan ka dia talaga ti namnamakan ka. Kinapod nun, Lauro. Nabayagan nga inlimlimot ko ti panagayat ko kan ka. Oh, Iso na lang ta. Mabainak. Ngamin, nakurapayaklaan. Sa anak abak ng akaskan ka. mabalin ka di Susan. Di mo sawan di kasta. Tauran niya pa ti kasasahod may tibiyag. Ay ayatan ka lang ta, Susan. Lauro, I love you, Susan. I love you to, Lauro. Oh, agyamanak. Nauray kumadlangin ti panangaklon mo kanyak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Anyabay lang arudar aramidan nyo ngay. Kasar kayo na, Lauro. Susan. Mama? Si Mangpat kayon manipod abroad? Wen, nagparik na kanya nga da mapasama ka kasar. Isa nagawid ah. Mama? Susan, welcome to our family. Katsapay lako ba? Tamakaaramid kay pa itagbalin nga pokok. Mama? Madam, si Mangpat kayong matgayaman. Agmano ak. Ay na, kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ang dinak manawagan ni ti madam, lola ko nam kanyakon. Ngamin, agbalin kanton nga pukok. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, ma'am. Mama ko nam mat kanyakon. Agyaman ak unay kada kayo. Mama, ngamin, uray na kurapay kamilaan. Awaten da kami iti pamilyayo. Sana problema dahil ta, Susan. Tinapatag, naragsak kayo iti anak ko. Kasanang itan, Mama. Tulagan tayo ka din ti pa nagkalay sa amin ni Susan. Sure, di yun ibaybayag pa iho. Oh, nakaragragsak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Lauro. Carla? Ipatpatag ka mat nga anak ko. Ipatpatag kayo, Mat. Papa, Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti dadating yung aginay ti biyag ko. Agyaman ako, Nay. Diyos ko. Tay ko na dangarudan, iti anyaman abagyo adumtang iti biyag tayo, no kumpet ka iti namarswa, adan tulat tagibus na, kat masukatan iti ragsak, kantal na. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti full episode ti drama anapauluan.
iti maudi agundaway. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.